President William Ruto easya kana serikali yake nĩĩkĩte kĩthito kũalyũla nthĩ ya Kenya, aiweta vai mũndũ wĩsa ũmũtĩsya kũtĩĩsya agenda yake. Ayenda Akenya kwĩkalany'a na mũuo. Aineenea kanisanĩ wa CCA ũla wĩ Uhuru Makadara nĩ kauntinĩ ya Ilovi, nĩwasya kana Akenya milioni 23 moka nĩmo meyandĩkĩthĩtye ungu wa walany'o mweũ wa ũiiti wa SHA. Robert Mũtukũ nĩ mũmbany'a wa maũvoo maitũ. Mũsumbĩ Ruto, ũla ũthaithĩle kanisanĩ wa CCA Uhuru, kĩlĩonĩ mbunge kya Makandara, kauntinĩ ya Ilovi, nĩwathingĩlĩla kana vai kĩndũ o na kĩmwe kĩĩsa kũmũvĩngĩĩsa nthĩnĩ wa nzikaĩo syake sya kwaĩlya nthĩ ya Kenya kĩ-maendeeo. I am committed, I am determined, I am focused on transforming Kenya. And no amount of intimidation or name calling is going to change my course, because I have an assignment to transform Kenya. Ruto nĩwathingĩlĩla vata wa ene nthĩ kwĩkala na mũuo na ũũmwe, aiweta kana wĩa wake mũnene nĩ kũkwatany'a Akenya. Biblia inatufundisha katika Zaburi 133 kwamba it is good, it is pleasant for brethren to live together in unity. So unity is God's purpose. Ni mapenzi ya Mungu sisi wote tuishi kwa amani na tuishi kwa umoja. Kwa hivyo, mimi kama kiongozi wa taifa hii kwa mapenzi ya Mungu, jukumu langu ni kuunganisha wananchi wote wa Kenya, kwa sababu hivyo ndivyo mapenzi ya Mungu inavyosema. Imwe sya ndongoi ila siatĩanĩte na Mũsumbĩ Ruto nĩsyamenda Akenya manenge Ruto ndaĩa na kũkwata mbau silikalĩ yake. Watu waache kutukana rais. Rais aheshimiwe. Kama unataka kuwa rais, heshimu rais ule yuko. Na sisi tumesema hapa Nairobi, tutasimama na our president. Yeye amesimama na baba AU, mliona. Rais, mambo ya Nairobi sasa tumemaliza. Wacha watu wapige mdomo na hiyo ukabila yao. Na rais, watu wakipiga incitement, mi nakumbuka siku ingine nimeshikwa mara mingi mambo ya incitement. Na sijui kwa nini hao wanapiga kelele, hawashikwi. We must pray for all people, for kings, and for those in leadership, si ndio? So that's what the Bible tells us in Timothy, so that we can live peaceful and quiet lives. Viongozi wanaongozwa na Mwenyezi Mungu. Na ningetaka kumshukuru sana kwa sababu ni wasia ambao anasema ya kwamba Daktari William Ruto, umechaguliwa na Mwenyezi Mungu. Daktari William Ruto, utazidi kuongozwa na Mwenyezi Mungu. I want to thank you, Your Excellency, for being the chosen one. It is true, leaders are chosen, and leaders are chosen by God. And we should honor that, not just as leaders, but also the church, also the youth, also the people of Kenya. We have to know that leadership is not taken. Ngavana wa Ilovi Johnson Sakaja nake aimenda atongoi kũtongoesya Kenya na wĩnyivyo. Naona viongozi wengi wanaongelesha wananchi na kiburi. Wanaongelesha wananchi ni kama wanasomea. Wanaongelesha wananchi ni kama wanabishana na wananchi. I want to encourage all the leaders here, my MCAs, MPs, let us have that spirit of true humility. Even as you lead, lead knowing that it is God. Romans 13:2 says, and I'm glad the youth leader said, Romans 13 says that there's no authority that comes that is not from God. Tuongoze watu na unyenyekevu ambao umetoka kwa Bwana. Juu hizi viti ambazo tumekalia, hatukupata juu ya nguvu yetu, hatukupata juu ya akili yetu. It was not by power or by might, but it's by God's grace. And as a leader, you're a steward of God's people. Vilingi wa maũvoo nĩtawa Robert Mũtukũ.